tias peb cov Vaj Xoob lawm, tshav li thiab. Yeah, yeah. Nyab Laj los? Nyab Laj los ua cas? Peb cov loj tsis tau mus. Take opportunity to walk around. Yus qhia cov loj tuaj na, cov phooj cov ywg, cov nom cov tswv tuaj koom peb os. Ok, ua tsaug na. Ib co yus caug tub ciag xwb os. Nyob zoo na, phooj ywg na. Tij laug. Nyob zoo siab rau nej cov kwv tij neej tsa Hmoob La Crosse na. Lawv cov uas nom tswv tab tom los tod es peb thaij nyiaj sawv daws na. Wb yog Hmoob La Crosse tab sis wb khiav lawm. Siab rau nej cov uas support peb na. Ib pliag muaj ib mam li tham. Koj xij, koj xij nkaus nkaus sab tim ub lawm tsis koj los koj yuav los ua txiv los pav li no los. Kuv ces koj noj mov xwb. Ib ig no kuv coj thaum kuv nyob Xeev Phas los yog cov nom cov tswv tuaj koom thiab yom. Thank you. Muaj li coj peb saib. Thaij duab tas mas. Hnub no yog hnub zoo tshaj plaws qhov tias tsis tshav ntuj zoo thaij duab heev. Yog, yog, yog. Yeej mus ib xus no, yeej mus ib xus lauj. Tau ntsib sawv daws na. Ntawm no yog peb tsev neeg Hmoob La Crosse ib pluag su me me, peb noj txais tos peb tus qhua tshwj xeeb tom lub tsiab peb caug peb noj su xwb. Nyob zoo xyoo tshiab rau xyoo 2020 na. Kuv yog Thaiv Vwj los yog Tswv Fwm Vwj, kuv yog tus lwm thawj tswj nyob hauv koom haum Hmoob 18 xeem hauv Wisconsin no. Zoo siab hnub no paj rag Zoov Ntxheb yog tus koom haum Hmoob hauv La Crosse no tau caw kom tuaj qhib uas Hmoob La Crosse lub tsiab peb caug. Ces hnub no yog paj rag Zoov Ntxheb tuaj qhib peb caug nyob rau hauv no, ces qhov no yog uas koom haum ua ib nyuag pluag su rau peb sawv daws los noj su rau hauv no xwb es uas coob coob tus, tiam sis uas peb los tau tsawg tus rau hauv no los uas yog ib qho koob ib qho hmoov. Es zoo siab na, zoo siab ua tsaug rau koom haum Hmoob hauv La Crosse thiab nej cov qhab naj uas ua lub peb caug no thiab, ces uas ua zaub ua mov rau peb sawv daws noj es uas xyoo tshiab no tuaj kom sawv daws noj qab nyob zoo na mog. Happy New Year. Nyob zoo rau peb ib tsoom niam tsoom txiv, tam sim no kuj yog hais tias peb tus qhua tshwj xeeb kuj los qhib peb lub paj tsiab peb caug dhau lawm, ces yog li ntawd peb kuj yuav coj nws los noj ib pluag mov los yog ib pluag su ua ke rau hauv koom haum lub tshaj ntawm no. Ces cov zaub cov mov no yog koom haum los yog peb qhab nab peb caug npaj rau peb cov niam cov txiv uas yog peb cov qhua tshwj xeeb tuaj peb sawv daws noj ua ke. Ces li ntawd ces sawv daws thiaj li tau noj mov lom zem xauv npo li no nyob rau ntawm no, ces peb noj tseg nej lawm na, es ua tsaug ntau os. Nyob zoo xyoo tshiab sawv daws. No kuv yog Vam Suav, peb yog Hmoob nyob hauv La Crosse hauv no. Xyoo no yog xyoo nim no tos txais xyoo tshiab 2020 yuav los txog. Ces yog li no mas hnub no yog thawj thawj hnub peb tuaj koom kev ua si qhov no na. Zoo siab cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws nyob nim no uas sawv daws pom peb. Yog li no cov nom cov tswv hnub no puav leej tuaj txhij tuaj txhua qhov no tib si, tuaj txhawb peb Hmoob La Crosse lub tsiab peb caug. Yog li ntawd thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj txoj kev sib hlub sib tshua mus ua tsaug ntau mas kawg. Cov uas kwv tij neej tsa tuaj coob thiab, yog ib xyoo zoo tias pab tha nuas Zoov Ntxheb yog tus tuav peb tsev neeg Hmoob 18 xeem ces yog kuj tuaj hais lus thiab ces zoo nkaus li cov kwv tij neej tsa los tuaj coob. Ho peb cov uas hauv zej hauv zos cov thawj coj sawv daws los yog cov nyob deb nyob ze los sawv daws kuj tuaj sib koom ntawm lub rooj vag tos txais pab tha Zoov Ntxheb thiab qhov no yog ib qho zoo heev na. Es yog peb sawv daws keep up ua li no thiab sawv daws sib coj li no mus yav tom ntej ces ntseeg tias yuav tawg paj txi txiv thiab yuav haj yam zoo tshaj qhov no ntxiv. Es qhov cia siab ces cia siab rau cov hluas na, cov hluas yog cov los coj tom ntej no es peb sawv daws uas cov laus txawm so laj so kam los peb tau txhawb cov hluas thiab qhov no yog qhov tseem ceeb. Es ua tsaug na. Es txog qhov no kuv hu dhau los lawm kom peb sawv daws cov tuaj qhov no txhua leej txhua tus noj rooj mov noj tiav sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na. Es cov nyob deb mus vaj mus tsev los kom hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw. Ho nej cov coj tuav tsiab peb caug tuav koom haum los hnub no thiab tag kis kom tsuas muaj tshav ntuj thiab kom lom zem ntxiv xwb no. Ua tsaug. Ua tsaug na, ua tsaug rau tus ntxhais sawv daws, tus ntxhais no kho siab ua luaj li thiab. Ces wb los qhov no lawm ces wb tos nej thiab ces nej los, los ob peb tug kom peb tau luag rau ces cov txog no ces mam haus los kiag thiab. Ces koj yog kuv tus niam tsev ces koj tau los rau hauv ntej thiab, los txog koj mam haus. Nom Hua thiab nrog rau cov kwv tij hauv La Crosse tau caw Paj Thas Zoov Ntxheb thiab uas Loob Paj Thas nrog rau Paj Thas Ntxoov Pov peb sawv daws tuaj qhib tsiab peb caug xyoo no es zoo siab heev na. No yog thawj zaug kuv tuaj koom tsiab peb caug La Crosse, kuv thov qhuas sawv daws hais tias hnub no yeej ua tau zoo kawg nkaus li, kuv pom cov vendor tuaj coob kawg nkaus li es zoo siab heev. Ces Paj Thas chairperson npau ntxais kom kuv chiv lub no rau peb sawv daws haus. Puag ta los ib kob nag tag lawm ces twb los rhuav tshem tej kev phem kev qias tag lawm ces kuv yuav tsis hais na. Tab sis mas peb haus lub no no ces kom peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, kom peb txoj kev sib hlub tawg paj txi txiv, kom ua li hais peb cov niam txiv hauv La Crosse ntshaw dab tsi los kom muaj tej yam kev zoo tshwm sim rau tej me tub me nyuam rau peb tsev neeg hauv La Crosse no. Es thiab tsis tas li ntawd, kom peb cov niam tsev txiv tsev peb txoj kev sib hlub nws loj hlob mus na. Es yog li ntawd ces peb haus ob pas, ib rau cov txiv tsev, ob rau cov niam tsev na. Ua tsaug na. Ua tsaug. Happy New Year rau nej peb tsev Hmoob nyob La Crosse na. Happy New Year. Happy New Year niam ntxawm. Kuv Xeem Lauj nyob zos La Crosse. Xyoo no yog noj tsiab peb caug xyoo 2019 rau 2020. Lub paj tsiab peb caug tsis tau los txog, tiam sis mas nyob rau yav qaum teb no ces kuj muaj lub caij los snow thiab kuj tsis am nuais rau peb tsoom Hmoob. Yog no peb thiaj li muab noj rau tsiab peb caug rau hnub no. Txawm tej niam tej txiv thiab Hmoob thoob qab ntuj pom los zam txim pub rau peb tsoom Hmoob nyob La Crosse. Es ua tsaug ntau. Peb noj tsiab peb caug no kuj muaj paj thas Ntxoov Ntxheb yog paj thas 18 xeem hauv Wisconsin tuaj qhib lub tsiab peb caug. Peb nyuam qhuav uas hais lus tag xwb, tib pliag no xwb ntuj twb los nag dhau lawm, twb yog kev phem kev tsis zoo lawm. Hais rau tsoom Hmoob sawv daws tau paub li ntawd. Noj qab nyob zoo.